Horas ma hita angka amang inang. Hata ni Debata turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma di 1 Musa 8 ayat 15 sahat tu ayat 22. Songon on ma hata ni Tuhanta, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Jadi ninna Debata ma mandok si Noak, ruar ma ho sian parau i, ho dohot jolmam, dohot angka anakmu, dohot jolma ni anakmu rap dohot ho. Paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa na mardaging, angka pidong dohot pinahan, dohot nasa na manjirir di atas tano i, asa rodot nasida jala lam torop di tano on. Jadi ruar ma si Noak rap dohot anakna, dohot jolma, dohot jolma ni angka anakna i. Ruar ma sian parau i dohot sude binatang, sude gulokgulok dohot sude pidong, sude na manjirir di tano on, masiboan mansamna be. Dung i dipajok si Noak ma sada langgatan di Jahowa, jala dibuat sian nasa pinahan na ganjing dohot sian nasa pidong na ganjing, baen pelean situtungon, pelehononna di langgatan i. Jadi dung dianggo Jahowa uap na hushus i, ninna Jahowa ma di bagasan rohana: Ndang be ulahanku manorui tano on ala jolma i. Ai na jat do pingkiran ni roha ni jolma i sian sieteetehonna. Jala ndang be ulahanku mangaragehon nasa na mangolu songon naung hubahen i. On pe, saleleng adong tano on, ndang jadi mansohot saburon dohot gotilon, aringali dohot las ni aringali dohot ari las, ari logo dohot rondo ni ari, arian dohot borngin. I ma sahat ni hata ni Tuhanta. Di hamuna angka dongan sahaporseaon, molo hea tajaha Bibelta on, di Padan na Robi angka amang inang, adong do tolu tokoh, tolu tokoh jolma sipalua jolma di portibi on. Alai na tolu tokoh on memiliki karakter dohot pola pikir yang berbeda-beda. Na dia ma i? Na parjolo i ma si Noak. Ai dung dibereng Debata lam sursar, lam gok dosa portibi on, ala hatiha i dibaen Debata patik tu pinompar ni si Set, unang mambuat boru sian angka anak ni jolma, i ma sian pomparan ni si Kain. Alai dilanggar nasida do i, gabe tubu ma jolma manusia, manusia raksasa. Jala lam mangsombut ma dosa i. Dung i ro ma Debata mandok tu si Noak, ale Noak, pauli ma parau manang kapal. Ai naeng ripashononku nama portibi on. Jadi si Noak on ibaratna songon sahalak jolma na polos. Ba pauli, ba pinauli, ndang adong komentar ni ibana hatiha i. Boasa ripashononmu Tuhan? Boasa so marpanganju ho jo tu jolma on? Jadi ketika Tuhan mengatakan pauli, tanpa ada komentar, tanpa ada rupani kritik tu Debata, dengan segala kepolosan, ba dipauli. Na dung dipauli, dung i ro ma na sumar. Ripas ma sude nasa na marhosa, kecuali si Noak dohot na pinamasuk tu parau i. Taingot dope tahe angka amang inang ende sikola minggu ni si Noak on. Adong do ende ni sikola minggu songon i kan. Sada, dua, tolu, anak ni si Noak i, si Sem, si Ham, si Japet, i do goarna i. Ya kan? Jadi memang hanya mereka yang delapan orang. Tolu anakna, tolu parumaenna, dua si Noak dohot istrina. Jadi ketika Tuhan mengatakan pauli, pauli, ndang adong rupani rasa pembelaan, rasa mangondihon hatiha i di si Noak. Jadi didok ma si Noak on sipalua yang polos. I ma na parjolo. Na paduahon, tokoh na paduahon na hea membela jolma, paluahon jolma sian uhuman ni Debata, i ma si Abraham. Jadi si Abraham ro ma tingki i martamue tu jabuna marhite malaikat Tuhan. Didok ibana ma hatiha i ingkon ripashononna ma huta Sodom dohot Gomorra. Ai nga luar biasa dosa ni huta Sodom dohot Gomorra. Ketika Abraham mendengar, adong do di ibana rasa kepedulian kemanusiaan. Mangkuling do perasaanna, mangkuling do hadirionna. Didok ibana ma hatiha i, ai so jo ba Tuhan, ninna ibana. Dia mengkritik, dia memberi usul tu Debata. Ai molo adong disi 50 halak na porsea, ai ripashononmu do Tuhan? Ro Debata mandok, daong, ndang ripashononku. Boha molo adong 45, ripashononmu do Tuhan? Daong. Boha molo adong 30 halak, ripashononmu do? Daong. Dung i ala manang piga hali si Abraham memberi kritikan, masukan tu Debata. So tung muruk annon Tuhan on, ninna roha ni si Abraham, Tuhan, unang jo muruk ho da. Orbuk sirabun do ahu, ninna ibana. Boha do molo adong 10 halak na porsea di Sodom Gomorra, ripashononmu do Sodom Gomorra i? Ro Debata mandok, ndang. Tapi hanya sebatas i do pembelaan ni si Abraham. Gabe ndang torus. Jadi i ma si Abraham didok ma sipalua na tarburju, mencoba membela alai setengah jalan. Ndang barani ibana sahat tu mandok, boha do molo adong tolu halak. Ai ternyata angka amang inang, holan tolu halak do na malua sian Sodom Gomorra, si Lot dohot dua boruna, inantana gabe batu garam. I ma sipalua tokoh yang mencoba membela, alai pada akhirna adong do rasa takut ni ibana tu Debata. Alai sipalua na patoluhon na digombarhon di Padan na Robi, i ma si Musa. Jadi si Musa ketika dia membawa bangsa Israel sian Mesir tu tano Kanaan, memang luar biasa do tangkang ni bangso i. Di tingki nangkok si Musa tu Dolok Sinai laho manjalo patik ni Debata, pintor dibaen bangso i ma debata gana-ganaan. Pada waktu itu sebenarnya Harun mencoba laho mangalehon alus tu angka natorop i do sasintongna, beta do nuaeng. Ai molo dipangido arta na ummarga sian halak on, beta do nang lehononna. Tabaen ma debatanta, ai ndang binoto manang na tu dia be si Musa nuaeng, nga tinggalhon hita. Tabaen ma debatanta, ninna tu si Harun pada waktu i. Sasintongna maksud ni si Harun, molo dibaen ibana pe pangidoan tu bangso i, beta do borat, antong songon on ma i. Molo olo hamu mangalehon angka masmuna i sude, na di horhormuna i, na di cincinmuna i, sibongmuna i, lehon hamu ma asa tabaen tagana debatanta, ninna. Memang pintor spontan do jolma i mangalehon. Ndang pola adong rasa mangkolit, ndang pola adong rasa pertanyaan. Sude nasida mangalehon masna i, pola sampe boi ditopa songon lombu na mansai balga. Ndang binoto be godang ni mas i ate. Gabe taringot iba rupani tu hita halak Batak. Aljugari adong ompunta naeng mambangun tugu. Ai na tung pola borat rohanta mangalehon. Ai ima da, nga dibaen pomparan ni ompu ni si Anu partuguna. Ba do hita sian Raja Naipospos. Ninna dongan tubu nai ma na baru on. Ai ingkon baenonta do tugunta da ba. Ninna kan. Pada waktu mambaen songon i ndang pola adong kritik ni angka dongan tubu on, adong do mangalehon 1 juta, 2 juta, 3 juta, bahkan sampe 50 juta rupani, tidak berat mambangun tugu. Alai boha do tahe molo tu gareja i na rapu do kan. Nangkaning dibaen di tintin, ba minimal ma nian 150. Alai boi do gabe godang ra molo tu huta ate. Ketika parhalado dengan hasil rapat sektor, tabaen ma minimal 150, nga pasti ra adong marhut i, kan? Alai bereng hamu ma bangso i dengan spontan memberi emasnya, bereng hamu ma hita halak Batak i begitu besarnya perhatian membangun tugu ni na mate. Holan alani harga diri. Nah, ketika Musa turun sian Gunung Sinai pada waktu i dibereng ma nga manortor i be jolma i mamuji dohot marsomba tu lombu mas na pinarade nasida i. Muruk ma si Musa. Didanggurhon ma batu lei manang patik i bola-bola dua. Dung i ro ma Debata mandok, Musa, songon on ma i. Huripashon ma sude on, bangso on, bangso na binuanmon, huripashon, akan saya bunuh semua. Alai sian ho, baenonku ma pomparanmu songon bintang na di langit dohot pasir. Alai angka amang inang, sekalipun Musa marah melihat perilaku bangso i, Debata pe muruk. Alai pada waktu itu Musa membela habis-habisan, dibela ibana do bangso na i, ibana ma. Songon on ma i Tuhan, ninna ibana. Molo memang ripashononmu nama bangso on, ninna ibana. Molo tajaha annon di 2 Musa 32 i, 3 Musa 32 ayat 9. Molo ripashononmu nama, ninna ibana, hapushon ma goarhu sian pustaha hangoluan i. Artina, Musa itu berkorban. Unang pola tarsurat goarhu di banua ginjang i. Lom ma rap mate ma hami, rap ripashon pe taho hami, molo ingkon ripashononmu nama jolma on, sekalipun mereka jahat, sekalipun mereka memberontak, toe ma, hapushon ma goarhu, ninna ibana. Diboto hamu do angka amang inang, mambege i Debata mundur. Ada tikus begitu tuba. Jadi, hea do Debata mundur dibaen si Musa. Holan dibege Debata songon i, seakan-akan Tuhan berbalik arah. Toe ma, ndang pola ripashononku be, ninna ibana kan. Laos i ma angka amang inang, Musa itu martudu-tudu tu Kristus, na membela, na mangondihon jolma sian uhum hamatean i. Ai si Musa pe didok ibana, tumagon unang adong goarhu, tumagon ahu rap mate, tumagon aku tidak hidup di sorga. Hapushon ma goarhi, ninna ibana tu Debata. Mundur Debata ba. Ia do pengalaman amang inang. Pengalamanku. Jadi boi do sipata sahali-sahali pe molo hagogotan, boi do sipata muruk iba tu Debata. Saya teringat amang, ketika saya tahun 97 melayani di Sumbersari, Pekanbaru, jam 7 sore, ditangko jolma ma karetangku. Buat santerasi. Hukejar do na manangko kareta i. Alai boha be do mangkejar kareta te tu gogo ni jolma. Jadi jam 7 lintun ma, ndang dapot be. Ro ma anakku siangkangan, masih umur kelas 1 SD, "Mana nih, Pak? Ada lagi kereta kita, apalah nanti ngantar aku sekolah." Gimana kan? Alai hatiha i hudok ma songon on tangiangku angka amang inang. Ini kisah nyata. Ale Tuhan, na saleleng on hupangke do kendaraan i laho melayani Ho, marhite sermon, marhite partangiangan, dohot laho mangunjungi ruas na marsahit. Alai anggo saonari, pangkeon ni panangkoina ma i manusai ho ningku tu Debata. Amen ningku bagasan rohangku. Boto hamu angka amang inang, jam 7, dung i melapor ma inanta tu Polsek 50 bahwa ini kehilangan kereta. Hape jam 7 i adong martelepon tu Polsek i, "Pak, ada di sini kecelakaan. Tolonglah datang kalian." Laho tusi, ala sian na dao polisi on dibaen tangan on, mulak. Hape tangan kabar gaus. Jadi jam 10, apolosan ma polisi on jaga kan. Mulak ma imana, lewat ma sian i. Dibereng ma disi kareta i piak-piak. Dah. Kareta ni si do nuaeng na, diboan imana, diboan polisi on ma dijou tu temanna. Dijou ma, diboan ma tu polsek. Ia dung diboan, dipacocok ma tu laporan, beh, ai on do nangkaning nilaporon inanta i na. Adong alamat, baru ma polisi on jam 10 malam. Ba itaruhon kareta. Dituktuhi jabu. Pak, ai on do karetami, beh, di sana di, buat ma kunci kareta tu, oh iya, iya, Pak, ninna kan. Nah, naeng dohonon mungkin saat saya berdoa jam 7, disi ma ra Debata manampar, na manangkon, ditampar imana gabe golap ma pamerenganna, gabe madabu imana. Balak disi piak-piak kareta on, ndang haidaan. Na manangko i, alai kareta i mulak ma tu ahu. Ahu tingki terinspirasi sian tangiang ni si Musa on. Ai molo ripashononmu ma Tuhan, ripashon dohot ma goarhu. Hapus sian pustaha ngolu ni ibana. Ai boi do hape sipata kritikhon Debata on ahu kan, dengan saat-saat tertentu, saat-saat tertentu da, amang da, unang torusan to. Ai molo torusan do, on na mamuruk ahu do on. Ai kas, ai hita pe on songon i tu amongta. Olo sipata seli-seli tasonggak amongta. Molo iboto amongta do sala, itu pas sudah punya anak ini on do kan. Tuhan itu juga tahu. Jadi ketika saya berdoa seperti itu, mungkin di situlah Tuhan menampar panangkon, lah isi piak-piak tolu jom. Sian jam 7 sahat tu jam 10. Jala ro muse polisi on, langsung ditaruh tu jabu. Rupani inilah kuasa Tuhan na rohangku. Nah, songon i ma si Musa on. Ujungna mundur Debata. Ndang jadi diripashon. Na naeng dohononku angka amang inang, i ma na tolu tokoh na gabe sipalua jolma di portibi on. Alai nuaeng na taida i ma si Noak. Hudok nangkaning si Noak adalah seorang manusia yang polos. Ndang adong komentar di ibana ketika Tuhan mengatakan, naeng ripashononku ma portibi on, pauli parau na pauli. Ndang adong kritik di ibana, ndang adong pembelaan di ibana tu Debata, sekalipun dia orang benar. Alai songon i ma alur ceritana i. Holan ibana do na malua. Si Abraham nangkaning diprotes ibana do, boha do molo 10, boha do molo 30, 20, 10. Jala si Musa ma puncakna, hapus. Ndang pola mangolu be ahu anggo ripashon. Angka amang inang, perilaku na songon i do naeng adong nian di hita. Sikap solidaritas tu donganta. Adong di hita rasa empati, ikut merasakan. Ai boha ma tutu molo ripashononmu ninna si Musa. Alai anggo si Noak memang ndang apala dipingkiri ibana ra sahat tusi hatiha i. Memang ripas do sude na mangolu di tano on, kecuali mereka yang berdelapan itu. Nuaeng hamu angka amang inang, alai taida ma barita hata ni Debata di bagasan tingki on. Na ingkon gabe sitiruonta sian si Noak i ma, dung dipalua Debata ibana. Selama 40 hari nasida terombang-ambing di laut i manang di aek i. Dung i surut ma aek na sumar i, ro ma Debata mandok, ale Noak, ruar ma ho. Dohot jolmam, dohot ianakhon ni jolmam, sude, dohot sude pahan-pahanan, dohot bulog-bulog. Ai nunga be marsik aek na sumar i. Satu yang pertama dilakukan Nuh adalah memberikan pauli langgatan mandok mauliate tu Debata, ala campur tangan ni Debata mangondihon, manjaga nasida selama 40 hari di tonga-tonga ni aek na sonari i. Dipajongjong ibana ma langgatan, dung i dipillit ibana ma sian angka pahan-pahanan i yang terbaik untuk menjadi persembahan kepada Tuhan sebagai bukti ucapan terima kasih, sebagai bukti atas kasih sayang Tuhan na jinalona ala malua ibana sian hamatean i. Nuaeng hamu angka amang inang, boi do songon pardalanan ni si Noak i, pardalanan ni ngolunta, na godang angka galumbang na taadopi na boi mengancam ngolunta, hosanta di pardalanan i. Alai boha do hita mamereng i sian sudut haporseaon? Naeng ma nian songon si Noak on, mari kita membangun langgatan pamelean pamujion di Debata di bagasta ganup. Bersyukur, memberi yang terbaik untuk Tuhan. Unang ma songon angka na di onan i ate angka amang inang. Ia do au diajak inanta belanja sahali, ndang dison da, di Medan do. Ba molo di Sipata beta do sai mambuat kareta on iba, sai sitonga malas do i mandongani angka inong belanja. Ditawar dison 50.000 contohna dison, ndang boi 45.000, ndang boi 48.000, 900. Laho muse tu sa. Jadi iba mandongani angka inanta belanja na ro. Holan nang 1.000 perak pe ditawar dison, pergi tu sa, pergi. Jadi holan sahali ma hea hudongani inanta belanja da ba. Jadi tingki na belanja on, ba hubege ma angka ina i mangkatai. Alai lean ulak ni hepengna on, nga usan. Adong muse mariba. Ah, ndang laku be on ida on. Ulak ma on. Dia so laku do i. Durung-durung ari Minggu. Beh, ai songon i do be angka jolma on, rohangku. Laku do annon i. Molo so laku do baen, ari Minggu laku do i. Durung-durung ari Minggu laku do i. Amare. Liasna i rohanta sipata mamereng Debata lewat huriana i. Itu kisah nyata itu, amang inang. Ala ni hepeng i, ala nga kusam, ala mariba, ah, ndang laku be on, paulak ma on, ala i lean partiga-tiga ulakna. Atau tema dia so dia dah. Ari Minggu laku do i, tu dia ma annon, durung-durung, pelean inna. Bayangkan, hape angka amang inang, begitu besar kepedulian, begitu besar pangkophopon ni Tuhanta i tu hita. I do umbahen na sai hudok, ai tartuhor hita hosa na nilehon Debata on tu hita. Tartuhor hita oksigen on na nilehon Debata on tu hita. Molo nilehon Debata dope na i oksigen on bersih, boi tanikmati. Ai boi amang inang tartuhor ho hahipason. I do umbahen na didok di poda Raja Salomo i manang parjamita i, adong do hubereng sada na paling susah di portibi on inna. Adong na mora, ndang boi be dinikmati hamoraonna inna. Bah, kan ngeri do tutu ate. Ada lengkap segala-galanya dalam hidupnya secara materi, alai ala ni penyakit, maka apa yang ada di rumahnya itu tidak bisa dinikmati. Naeng dibaen kopi, ndang boi be. Gula. Dilompa jagal, ndang boi be, asam urat. Dilehon tuak, apalagi tuak. Jadi angka amang, molo boi dope hita minum tuak sagalas, ndang i minum kopi satonga galas, ai molo sermon satonga galas, na mangkujahat do. Mulai timbo-timbo asam urat on, ndang i do, molo. Molo boi dope hita menikmati, manang molo marpesta angka donganta, ta boi tanikmati jagal i, tolu tanggo. Ai kan i do kenikmatan hidup on. Alai molo so boi be, boha be ate. Ate angka inang, molo so boi boha be. Tu dia ma artami. Ah, molo i tor i, nga engger-engger tor baen minum i. Tu dia be kan. Ai pendek do, 70 taon do ngolunta, 70 taon do kan. Intak ni 70 taon lewat sian i hangoluan nama inna. Au dalam ni sadar do be bang. Ai au so rambon kian si mamlok, naeng rambon. Jadi bereng hamu ma da. Molo marjamita au, huketik nama tu laptop i, hupabalga nama sorakna i, songon on. Asa tangkas hubereng. Dulu saya tidak seperti itu. Artina ndang boi hape pungkiran umur i. Ro ma kolesterol. Simalolong rambon-rambon. Sipare on lam na ngel. Nang i. Baen do. Sipanganon pe terbatas. Hape godang sipanganon di jabunta. Agak susah. Alani i angka amang inang, ketika Noak diberi Tuhan masih umur panjang, ketika Noak masih diberi napas kehidupan, yang pertama dia bangun adalah membangun hubungan dohot Debata. Pauli langgatan, laho marsomba, jala dia memilih yang terbaik, gabe persembahan, songon tanda ucapan syukur, songon tanda pandonganion ni Debata, na palua dosana sian hamatean i. Bereng hamu ma angka amang inang, sapistar-pistar ni jolma. Nga mansai pistar nuaeng jolma te. Ndang adong be, ndang adong be na dao portibi on. Ahu tadong anakmu naeng di Amerika, nga boi be ho masiberengan video call. On ma Amerika, ah, bapa, on ma Amerika, on ma. Anggo na jolo kan mambaen surat iba, molo perangko biasa sabulan asa sahat. Molo kilat, antar sahat saminggu. Molo aha i do, aha do goarna sada nai, telegram, bah, na mate nama i kan. I do, na mate be on ninna baru telegram ninna kan. Na mate nama on ninna mantong kan. Tapi sekarang ala ni canggih ni hapistaran ni jolma on semua. Na naeng dohononku angka amang inang, tapi satu yang tidak bisa diciptakan manusia, kehidupan. Hosa hangoluan. Nuaeng Cina sudah mereka ciptakan matahari buatan. Jadi ndang pola adong be disi ari holom ni ari. Mereka sedang menciptakan matahari yang bisa menerangi hampir separuh Cina nuaeng. Luar biasa. Hapistaran nasida diciptahon mata ni ari. Jangan-jangan mereka nanti akan menganggap tidak ada lagi Tuhan. Kami sudah bisa menciptakan ini segala. Mungkin disi ma ra ujung ni portibi on, lam pistar jolma i, lam so diakui be Debata, ai hami pe boi do songon on. Cina juga sekarang sedang mengembangkan, boha do asa tamba umur ni jolma i, dicoba na mate dipangolu muse kan. Alai berhasil lebih. Terus. Na naeng dohonon memang lam pistar do jolma. Alai boi do ala ni hapistaran i lam dao jolma i sian Debata. Alani i ma hamu angka amang inang, mari kita contoh Nuh ini. Molo dilehon Debata dope tu hita hosa on, ndang tartuhor hita mangan. Molo dilehon Debata dope hosa on, lam padenggan ma parsaoranmu dohot dongan jolma. Lam padenggan parsaoranmu dohot Debata. Na paduahon angka amang inang, dung dianggo Debata pelean ni si Noak i, ro ma Debata mandok nangkaning di ayat 21 i. Jadi dung dianggo Jahowa uap na hushus i, ninna Jahowa ma di bagasan rohana, ndang be ulahanku manorui tano on ala jolma i. Ai na jat do pingkiran ni roha ni jolma i sian sieteetehonna, ndang be ulahonku mangaragehon nasa na mangolu. Molo tapahami pandokkon i amang inang, na jat do nian jolma i sian sieteetehonna, alai ndang ripashononku be, ninna Debata. Lapatan ni i angka amang inang, ingot ma, na mangolu sian asi ni roha ni Debata nama hita. Kita hidup hanya karena anugerah. Seandainya didok di turpuk on anggo sian parangem, sian sieteetehonmu, na jat do, na jahat do sai tubu di roham, alai ndang be ulahanku manguhum jolma i. Laos on ma barita na uli di hita ma. Inilah berita sukacita. Tuhan berjanji, sekalipun manusia itu jahat dari sejak lahir, sekalipun manusia itu sesuatu yang jahat dipikirkan, mulai sian tubu sahat tu na matua, ninna Debata i songon, alai ndang ripashononku be. Alani i taingot ma angka amang inang da, mangihuthon hata i, ingot ma, na mangolu sian asi ni roha ni Debata nama hita. Tidak ada yang lain. I do umbahen na didok hata ni endenta i, on pe holan asi ni roha nama sipangasahononta on i. Ndang adong be amang inang na boi pangasahononta molo sian parulaonta, molo sian parrohaonta, nang tangan nang pat sude mardosa. Alai Tuhan tidak melihat dari kesalahan i be, ndang dibereng be i sebagai sesuatu yang harus menghukum hita. Ndang dibereng be parangenta sian sieteetehonta i. Ala ni holong ni rohana, holong ni rohana i manghungkupi dosanta. Ndang be ulahanku, ninna Debata. Nga sai be i, holan na sumar na parjolo jaman ni si Noak i. Selama dunia ada, ndang mansohot ari logo dohot ari uda, jala ndang masuk gotilon dohot manuan. Lapatanna hamatean ni jolma i pe secara alami nama tubu, dakdanak, remaja, doli-doli, satonga umur, matua, mate. Ndang ala ni uhuman ni Debata be. Tapi itu karena proses alam, seperti ada siang, ada malam. Molo sonari siang pasti bodari holom, molo sonari hita mangolu pasti sohot mate. Artinya bukan lagi seperti air bah. Alani i ma hamu angka amang inang, i ma barita na uli las ni rohanta. Anugerah Tuhan itu diberikan. Jala i do na taida di bagasan Jesus Kristus. Dihophop hita. Nang pe pardosa, nang pe angka na jat na taula sian sietehetehonta, alai holong kesetiaan ni Kristus mangondihon membela hita tu Ama i. Ale Amang, marpamuati ma roham di dosa nasida i, ndang diboto nasida na binahenna i. Las ma rohanta angka amang. I do umbahen na didok hata ni endenta i, pardosa ho didok roham, na so tama be bongot, ndang pola ala ni dosam. Umbahen na sundat ho bongot, naung sae, naung sae do dosami digarar Tuhan Jesus i. Alani i di na mulak hita sian joro ni Tuhanta on, las ma rohanta. Ala nunga lunas digarar utang ni dosa. Las ma rohanta. Jala patuduhon ma parbue ni haporseaonmu yang selalu membangun komunikasi, membangun hubungan tu Debata di ngolum on. Antong mulak ma hita di bagasan las ni roha. Ala mangihuthon jamita sadari on mandok, ndang be ulahanku manguhum jolma i, nang pe na jat. Sekali lagi amang inang, ingot ma, na mangolu sian asi ni roha ni Debata nama hita. Molo na mangolu sian asi ni roha ni Debata do hita, lam tapasolhot ma dirinta mandapothon Tuhan i. Amen.